Боны ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры хъӕууонхӕдзарадон программӕ. Абон ӕрдзурдзыстӕм федералон проекттӕ Цӕгат Ирыстоны куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл, фӕлӕ уал чысыл афӕлгӕст ивгъуыд азы хатдзӕгтыл. Фарон нӕ республикӕйы аграрон къабазы кусджытӕ халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ ӕрзайын кодтой цас хъуыд, уымӕй фылдӕр. Уӕдӕ зайӕгойты ӕмӕ фосдарыны куысты дӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ рауадысты зӕрдӕйы фӕндиаг. 2002 фыццӕгӕм азы гранттӕ райстой 79 куыстуаты 815 милуан сомӕн. Уыдон фылдӕр сты ахӕм программӕты архайджытӕ, куыд Бинонты фермӕ ӕмӕ Агростартап. Ацы аз Уӕрӕсейы Федерацийы субсидитӕ радих кӕндзысты 302 милуан сомӕн. Ӕххуыс ма цӕудзӕн мыдыкуыстгӕнджытӕн ӕмӕ бӕхтӕ чи дары, уыцы фермертӕн. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадӕй субсидитӕ райсдзысты хи хӕдзары фосы куыст чи кӕны, уыдон дӕр. Уый фӕдыл сӕрмагонд уагӕвӕрд бафыста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Фӕллой царды хосыл чи нымайы ӕмӕ хи хӕдзары фос чи дары, уыдонӕй иу у Моргуаты Мурат. Цӕры Джызӕлы. Уазӕгуаты йӕм уыд нӕ уацхӕссӕг Уыртаты Сӕрмӕт. Дыууын иу аздзыд лӕппу нӕ зивӕг кӕны фосы куыст кӕнынмӕ. Фосдарӕджы къухы ис фыстӕ ӕд уӕрыччытӕ, кӕрчытӕ, 16 дуцгӕ хъуджы ӕмӕ дыууӕ чысыл роды. Зилы сӕм йӕ мадимӕ. Ӕз куыст ӕз райдтон ӕртындӕсӕм азыл, 13 азы мыл куы схӕст, уӕд. Мӕ мад мад фос дардта ӕмӕ уӕд 13 азы хуысгӕ рынчын фӕци ӕмӕ мын дыууӕ хъуджы ныууагъта. Ӕмӕ уыдонӕй райдыдтон сабыргай ӕмӕ абоны бонмӕ уацкуыст кӕнын. Зымӕгиуатмӕ Мурат йӕ хъом ӕнӕхойлагӕй нӕ ныууагъта. Хос фыстӕн, нартхор хъӕллӕгъ хъомтӕн, 12 тон та хъӕбӕрхор. Сласта йӕ кӕсӕгӕй. Ӕртӕккӕ хъӕбӕрхор рауадздзӕн кройӕ. Дарддӕр ӕй хъӕуы кӕвдӕсы ӕркалын. Моргуаты хъомдоны ис ногзад уӕрыччытӕ дӕр. Сӕ иу дзы у фӕкӕсынхъуаг. Ӕндӕрӕбон мӕм иу фыс ныззади дыууӕ уӕрыккы, ӕмӕ дзы иу райста йӕхимӕ, иннӕ нӕ бауагъта йӕхимӕ хӕстӕгмӕ. Уымӕн къухӕй сосгӕ стур хъуджы хсырӕй дӕттын ӕмӕ йӕ афтӕмӕй хӕссын. Фыццаджыдӕр нӕм горӕты ис иу точкӕ, уырдӕм ботлаты хсыр ныккӕнӕм, арвитӕм, стӕй цыхт дӕр ахсӕм ӕмӕ сезоны сӕрд, уалдзӕг, сӕрд, фӕззӕгы хсыры бирӕ куы вӕййы, уӕд ӕй заводмӕ раттӕм уӕртӕ деликатмӕ. Мурат нын схъӕр кодта бынӕттон базарады, йӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, уый дӕр. Уымӕй ӕз недовольный дӕн ӕмӕ уырдӕм иу баластон ӕмӕ фӕсарӕнтӕй уырдӕм ласынц ӕхсыр бон 15 тоннӕйы уӕлӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Кӕсӕгӕй, цӕцӕнӕй, мӕхъӕлӕй мӕ уый у тынг ӕвзӕр хъуыддаг мӕнмӕ гӕсгӕ. Ам нӕхи республикӕйы мидӕг нӕхи фӕсивӕд ой куыстон нӕ кӕнӕм нӕ фӕсарӕнтӕй. Цӕмӕ алцыдӕр ласӕм фӕсарӕнтӕй. Ой, зӕгъ, сырӕй зӕгъай, хорӕй, алы хъуыддаг дӕр фӕсарӕнтӕй. Кӕд ма нӕхицӕн нӕ бон ой кӕнын. Мӕ афтӕ зӕгъын кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕмӕ архайын хъӕуы. Архайын хъӕуы, кусын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ дын ничи ницы ӕрбахӕсдзӕн дӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ ой зӕгъын ӕмӕ февналут, архайут, фос куыст дӕр, алы куыст дӕр цад бадын нӕ хъӕуы. Ӕрыгон фосдарӕджы тыхсын кӕны быдыртӕ фаг кӕй нӕ кӕнынц хизынӕн, уый. Дыууӕ доны астӕу цы зӕххы гӕппӕл уыд, уый дӕр уӕрст ӕрцыд. Фарон бацыдтӕн министрмӕ грантты тыххӕй ӕмӕ йӕм бацыдтӕн ӕмӕ афтӕ зӕгъы, цӕмӕй дам дын грант раттӕм, уый тыххӕй дам дын хъуамӕ 5 гектар зӕхх уый загонӕн дӕс угӕрдӕнӕн ӕмӕ ма ноджы фылдӕр цыдӕртӕ мӕм ранымадта ӕмӕ рацыдтӕн ӕз дӕр, нӕй мӕм уыйас зӕххытӕм ӕмӕ мӕхинымӕр ма афтӕ загътон, мӕ 20 гектар зӕхх куы уаид, уӕд ма мӕ де ххуыс цӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Бӕргӕ мӕнӕ нӕхи Дӕргъӕвсгомы хӕхбӕстӕм иу зӕххы гӕппӕл. Ирыстоны куыстуарзаг хӕдзардзин хъӕбулмӕ ис ныфс Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин зӕрдӕ цы субсидитӕй ӕвӕры, уымӕй. Уӕд чи зоны ӕмӕ йӕ фӕллойы бӕркад ноджы фӕфылдӕр уыдзӕн. Уыртат Сӕрмӕт Къозаты Зауыр Хестанты Георгий сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Хъӕууон хӕдзарады министрад цы программӕтӕ сарӕзта, уыдонӕй иу у хъӕууон территориты райрӕзт. Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министрад ивгъуыд азӕн цы хатдзӕгтӕ скодта, уыдонмӕ гӕсгӕ программӕ царды куы рацыд, уӕдӕй нырмӕ баххуыс кодтой 8 милуан цӕрӕгӕн. Фарон ивддзинӕдтӕ ӕрцыд стай иу регионы 6000 хъӕуӕй фылдӕр. Сарӕзтой дзы кӕнӕ сцалцӕг кодтой социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Арӕзт ӕрцыд 230 километры фӕндӕгтӕ, уӕдӕ фӕзындысты ног куысты бынӕттӕ дӕр. Программӕйы архайы нӕ регион дӕр. Ныронг дзы куыстой ӕмӕ кусынц Ӕрӕфы районы дӕр. Цы дзы сарӕзтой ӕмӕ сӕм фидӕнмӕ цы нысантӕ ис, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омар. Дӕ бон хорз, Омар. Радзур-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы программӕмӕ гӕсгӕ кӕд райдыдтат кусын, цал азы ӕмӕ цы бантыст саразын ныронг? Дзӕбӕхотӕ. Ирӕфи райони гъӕууонхӕдзарадон программӕ нур дууӕ анзи ибӕл косӕн, ма устур ӕнхусдзийнадӕ хӕссуй куд адӕнӕн, куд цӕргутӕн, уотӕ район, ӕнӕгъӕнӕ районӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕхӕн программитӕ хуӕрзӕрдӕгӕй бӕрӕг кӕнунцӕ гъӕутӕбӕл, уомӕн ӕма си берӕ амӕлттӕ ес, е социалон программи фарстатӕ, е ЖКХ-й программитӕ, е нӕдтӕбӕл цалцӕг кӕнуни программитӕ. Ма си мах исфӕндӕ кодтан нур дууӕ анзи, цӕмӕй уолӕфӕн бунӕттӕ фӕззинна Ирӕфи райони ма нӕ алли гъӕуи дӕр фӕззиндтӕй уолӕфӕн бунӕттӕ. Кӕчтими хестӕр адӕн сӕ уолӕфт уадзунцӕ, кӕстӕртӕ ба цӕунцӕ ма си ес гъазӕн бунӕттӕ кӕстӕр сабийтӕн. Евгъуд анзи дӕр байархайдтан ма хуӕнхбӕсти искодтан ӕхсӕв уолӕфӕн бунати, кӕцитӕ хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ хуӕнхбӕстӕбӕл. Федӕни ба нӕ пълӕнтти ес никкидӕр байархайун ечи программи ма исфӕндӕ кодтан, цӕмӕй Толдзгуни гъӕуи дон кӕбӕл уайа, уӕхӕн хӕтӕлтӕ исаразӕн. Нур ибӕл бакустан ма проектно-сметный документаци ке хонунцӕ, е конд ӕрцудӕй, уомӕй уӕлӕнхасӕй райстан положительный государственный экспертиза, ма нур нӕ гӕгъӕдитӕ ӕгасӕй дӕр ӕмбурдгонд ӕнцӕ, ма федӕни искӕнджиан Толдзгунмӕ ечи хӕтӕлтӕ. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма архайӕн, цӕмӕй не спортивон скъола ка е дӕр цалцӕггонд ӕрцӕуа ечи ӕхцай фӕрӕзнитӕй, удта ма никкидӕр кӕсиан, цӕмӕй испайда кӕнӕн паддзахади ӕхцатӕй ечи программӕ. Фароны азӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министрад мын ацы программӕмӕ гӕсгӕ загъта, ома 2000 адӕймагӕй фылдӕрӕн фӕзындис куысты бынӕттӕ. Уый зӕгъӕн ис, уӕ районы искӕмӕн куысты бынӕттӕ фӕзынд? Ес нӕмӕ уӕхӕн фадӕттӕ, хуӕнхбӕсти мах дӕр фӕккастан еу амалгъон адӕймагмӕ Сергей Селезнев ма ӕ фирмӕ хуннуй Камата Хостел, ма ӕ номи скодтан хӕдзарӕ, ачи программи фӕрӕзнитӕй ма уордӕмӕ цӕунцӕ берӕ туристтӕ, кусти бунӕттӕ дӕр си фӕззиндтӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ӕрӕфы район иуӕй у хъӕууонхӕдзарадон район, иннӕмӕй та алӕмӕты бынӕттӕ дзы ис ӕмӕ турист йӕхимӕ ӕлвасы, ома дыууӕ хъӕууонхӕдзарад ӕмӕ туризм кӕрӕдзиимӕ ӕмхиц сты ӕмӕ дыууӕ программӕйы кӕрӕдзиуыл бадынц. Растӕй бафеппайдтайтӕ, Ирӕфи райони промышленный кустуӕттӕ нӕййес, айдагъдӕр си ес гъӕууон хӕдзаради кустуӕттӕ, удта нин Хуцау уӕхӕн рӕсугъд ӕрдзӕ балӕвар кодта, ма нӕ хуӕнхбӕсти хъӕбӕр рӕсугъд уолӕфӕн бунӕттӕ ес, ма мӕнӕ гьенур дууӕ программи ку ркӕсӕн, уӕд хъӕбӕр дзӕбӕх кӕрӕдзебӕл бадунцӕ, уомӕн ӕма хуӕнхбӕсти турист ку цӕуа, уӕд мӕнӕ чи уолӕфӕн бунӕттӕ скодтан, уордӕмӕ дӕр бацӕудзӕй, ма уоми дӕр ӕ уолӕфт исуадздзӕй, ма уӕхӕн бунӕттӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕ гъӕугӕ кӕнунцӕ. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма архайун гъӕуй гъӕууон хӕдзаради, уомӕн ӕма нуртӕккӕ берӕ фӕрӕзнитӕ ес ечи программити. Ма нӕуӕг кусти бунӕттӕ дӕр цӕмӕй фӕззинна, нӕуӕг гъӕууонхӕдзарадон кустуӕттӕ дӕр цӕмӕй фӕззиннонцӕ, уой туххӕй архайун гъӕуй. Ма нин устур ӕнхуси хай хӕссуй уоми гъӕууонхӕдзарадон министрад. Цард размӕ цӕуы, ивддзинӕдтӕ хӕссы ды фидӕнмӕ, хӕстӕгдӕр фидӕнмӕ. Цавӕр нысантӕ ӕвӕрыс? Мӕнӕ Толдзгуны загътай доны хӕтӕлтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дӕ цыфӕнды, чи зоны ма уый бӕллиц у, кӕцы дӕ фӕнды сыххӕст кӕнын? Пайда кӕнун гъӕуй паддзахади ӕхцатӕй, федералон паддзахади ӕхцатӕй, уомӕн ӕма нӕ республики финансон уавӕртӕ уотӕ устур нӕ нцӕ, районтӕн ба никки минкъийдӕр ӕнцӕ. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй алли программӕй дӕр пайда куд кӕнӕн, ма етӕ хуӕрзӕрдӕгӕй куд бӕрӕг кӕнонцӕ нӕ гъӕутӕбӕл, нӕ районтӕбӕл, е мӕнӕ медицинон хабар, фельдшерско-акушерский пункттӕ кӕнун, е мӕнӕ нӕдтӕ аразун, иннӕ гъуддӕгтӕ спортмӕ кӕсун, нӕуӕг спортивон объекттӕ кӕнун, уоми дӕр нин гъӕууонхӕдзарадон министрад хъӕбӕр устур ӕнхусдзийнадӕ рахастонцӕ, уомӕн ӕма Чиколай иннӕ районтӕй рабаргӕй тӕккӕ фӕстаг байзадӕй ма си физкультурно-оздоровительный комплекс на адтӕй. Мӕбӕл бакустан лӕмбунӕгӕй, фӕннӕмӕ кастӕнцӕ Ӕридони район, сӕ проекттӕй син испайда кодтан, ма байхастан программӕмӕ, ма и программӕ ӕхца рауагътонцӕ, ма евгъуд анзи райдӕдтан косун, ма кӕнун райдӕдтан Чиколай устур физкультурно-оздоровительный комплекс, 5000 квадратти уодзӕй бунӕттӕ, аллихузи секцитӕ си уодзӕй, ма нӕ кӕстӕр фӕлтӕрбӕл етӕ хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ. Кӕстӕр фӕлтӕрыл куы хъуыды кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цард дӕр цӕджджинагау хъӕуы фыцын, уымӕй та нӕ хъӕуон хӕдзарад дӕр размӕ цӕудзӕнис. Стыр бузныг дын, афтӕ бӕстон нын кӕй радзырдтай, программӕ царды куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый фӕдыл. Арфӕ уын кӕнун Хуыцауи саразӕг. Бузныг. Мах та ма радзурдзыстӕм районы аграрон къабазы куысты тыххӕй. Не сфӕлдыстадон къордимӕ уыдыстӕм Сечеры, федтам зымӕг дӕр быдыры куыстытӕ сӕ тӕмӕны кӕй сты. Ам фембӕлдыстӕм районы сӕйраг агроном Махъоты Олегимӕ дӕр, базонгӕ стӕм фосдарынады къабазы куыстимӕ. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Уӕдӕ мах ныртӕккӕ стӕм Ӕрӕфы районы ӕмӕ стӕм Заманайты хорзхай Олег хӕдзарад хуыйны Соскъиты Юрий. Соскъиты Юрики хӕдзаради. Куыд уынӕм, афтӕмӕй хуымгонд цӕуынц зӕххытӕ. Кӕцы рӕтты ма ӕдӕппӕтӕй уӕ районы цӕуынц ахӕм куыстытӕ? На районе есть 10 гектаре хумзӕнхитӕ, кӕцитӕбӕл арӕзт фӕууй нартихуар. Нартихуар ӕфснайд ӕрцудӕй фӕззӕги. Нуртӕкки ба зӕнхӕ бал куст цӕуй рахатунбӕл, цӕмӕй уалдзӕг ӕнцондӕр косӕн еумӕ гӕсгӕ. Ачи бони уӕнгӕ хумӕгонд нӕ зӕнхитӕ нӕ бонӕй зӕгъун фӕуунтӕбӕл ан уже. Еу ӕртӕсӕдӕ гектари ма нӕмӕ байзадӕй ӕгас райони. Нуртӕккӕ мӕнӕ чи хӕдзаради ан Шекери гъӕуи Соскити Юрики хӕдзарадӕ кӕчиконд ӕрцудӕй 2005 анзи. Ма уӕдӕй ардӕмӕ косуй, архайуй ӕхебӕл дӕр адӕм кустмӕ райста анзӕй-анзмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ бирӕ фӕсивӕд архайынц хъӕуы, фӕфӕнды сӕ кусын? Цӕунцӕ, райдӕдтонцӕ цӕун. Фӕстаг мӕ бонӕй зӕгъун, ӕртӕ цуппар анзи райдӕдтонцӕ цӕун. Уомӕ гӕсгӕ ма паддзахадӕй ма е ргом раздахта гъӕууон хӕдзарадӕмӕ. Ма си ес берӕ хузи программитӕ, хуннунцӕ кӕстими ӕхцай фӕрӕзтӕй ӕнхусгонд цӕуй адӕнӕн фонс ӕлхӕнунмӕ дӕр, зӕнхи куст кӕнунмӕ дӕр. Ма еумӕ гӕсгӕ цӕун райдтонцӕ кӕстӕр фӕлтӕр ка етӕ хӕдзарадӕмӕ фулдӕр. Техникон иуӕгтӕй куыд цӕттӕ стут? Ныртӕккӕ уымӕн уынӕм, цы хӕдзарад стӕм, уымӕн йӕхи техникӕ ис, фӕлӕ иннӕ хӕдзарӕдты та? Ес уӕхӕн гъуддаг дӕр хуннуй лизинг, кӕцими дӕттунцӕ техникӕ зӕнхбӕл косӕгӕн цидӕр гъӕуй. Етӕ си ес, ма си ес анзмӕ дӕ гъӕуй фондз анземӕ фӕйнӕхузи рӕстӕгутӕ си ес, цал анземӕй дӕ бони содзӕй бафедун. Уал анземӕ райса, ма се дӕгъуддаг кӕнӕ ма ибӕл сабургай бал федӕ. Уӕхӕн гъуддӕгтӕ си ес. Зоннӕ, се ппӕт хӕдзарӕдтӕн сӕ бон нӕу самал кӕнын техникӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц хӕдзарӕдтӕ? Кӕнунцӕ, кӕнунцӕ ӕнхус. Мӕнӕ нур чи хӕдзарадиан хе чи бичеу ӕхуӕдӕг ӕхе хъауритӕй сӕ балхӕдта техникӕ косунмӕ зӕнхӕбӕл цидӕр гъӕуй, хумӕй райдайӕ ма кӕрдуни уӕнгӕ. Хетӕй ма еугурӕй дӕр ес, ма ӕхе гъуддаг ку бакӕнуй, удта ка ӕхемӕ ка бахатуй, фӕккӕсӕдзӕгӕ уонӕмӕ сӕ еугуремӕ дӕр кӕсуй. Разӕгъгӕ не сфӕлдыстадон къорд быдыры комбайнтӕ кусгӕ куы федта, уӕд дисы бафтыд. Зымӕджы зӕхкусӕг фылдӕр улӕфгӕ кӕны, фӕлӕ алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ иуӕй-иу хӕдзарӕдтӕ афойнадыл анаули кӕй не скодтой, уымӕ гӕсгӕ Соскъиты Юрий ӕххуыс кӕны иннӕ хӕдзарӕдтӕн. Цы техникӕ йӕм ис, уый у нырыккон, самал сӕ кодта хи фӕрӕзты руаджы, ӕнӕпаддзахадон ӕххуысӕй. Техникӕ нӕм ис алцыдӕр, комбайн дӕр ис, трактортӕ иуылдӕр ис, хуым кӕнынмӕ дӕр, тауынмӕ дӕр, ныссадзынмӕ дӕр иуылдӕр ис. Афтӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕхи зӕххытӕ бакус ӕмӕ ма иннӕтӕн дӕр феххуыс кӕныс. О. Нӕхи зӕххытӕ бакуыстам, уже нӕхи зӕххытӕ иуылдӕр сты хуымгонд, стӕй адӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Соскъиты Юримӕ цы зӕххытӕ ис, уыдоны фӕзуат у 270 гектары, уыдонӕй 30 сты дыргъдӕттӕ. Бындур ын сӕвӕрдта 2012 азы фӕззӕджы кӕрон. Ныссагътой ӕртӕ хуызы фӕткъуытӕ. Фыццаг тыллӕгтӕ райсдзысты 2021 азы, фӕлӕ уӕд йӕ тыллӕг хъӕздыг нӕма уыдзӕн. Фылдӕр ӕфтиагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц талатыл фондз азы куы рацӕуа, уӕд. Ӕртӕ сорты Пинова, Моди и Вильямс Прайм. Мӕ ӕркӕс-ма, уынын ды дардмӕ кӕсын ахуыр дӕ. Иу хъуыддаг у бӕлӕстӕ ӕрзайын кӕнын ӕмӕ дыргъ райсын, иннӕ хъуыддаг та сӕ бакусын. Ис ахӕм куыстуат уӕ районы, зӕгъӕм, консервгӕнӕн кӕдӕм сӕ дӕтдзынӕ, ӕви сӕ ӕрвитгӕ кӕндзынӕ кӕд дуканитӕм кӕнӕ ӕндӕр горӕттӕм? На, мах нӕхӕдӕг проект скодтам. Зӕххы куыст, цӕхӕрадоны куыст ӕмӕ ма консервгӕнӕн куыст баиу кодтат. Соскъиты Юримӕ фидӕнмӕ стыр нысантӕ ис, хостӕ йын кӕнынц йӕ кӕстӕртӕ, бахъуаджы рӕстӕг сӕхӕдӕг дӕр комбайныл сбадынц, бакусынц хи быдыры фӕзуат, фылдӕр кӕнынц нартхоры куыст. Хъуыддаг сырӕзтис, фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр рӕза, уый тыххӕй хъӕуы фӕллойгӕнджытӕ. Адӕм фаг кӕны хъӕуынхӕдзарадмӕ, адӕм цӕуынц кусынмӕ. Цӕуынц. Бынӕттон цӕрджытӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр. Ну, фылдӕр сты ӕрбацӕуӕг адӕм иннӕ рӕттӕй, Кабардайы дӕр, стӕй Осетийы дӕр, Беслӕнӕй, Ӕрдонӕй нӕм цӕуынц мӕнӕ ардӕм кусынмӕ. Нӕхи хъӕуӕй дӕр дзы ис, фӕлӕ уыйбӕрц нӕ. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, что уый фӕстӕ уыдзысты. Куы йӕ бамбарой, что кусӕн бынат ис, уӕд кусдзысты. Мызды фарстаймӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ сывзӕры? Махмӕ нӕй. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъалонтӕ дӕр фиддзынӕ. Уӕдӕ. Ӕнӕ уымӕй нӕй. Бузныг. Фылдӕр дын бантысӕд. Бузныг сымахӕн дӕр. Ӕнӕуи та нартхорӕй фӕстӕмӕ ма цавӕр культурӕтӕ байтаут? Фӕзыгӕндтӕ сыста цас? Картоф нымадтӕй, уӕдта нымадтӕй хъӕдорӕ, уруссагау хуннуй соя, уӕдта сӕ халсартӕ адтӕй, ну, цӕйбӕрцӕ нӕ фӕндуй, уойбӕрцӕ нӕ адтӕнцӕ, фал ми минкъийдӕр ӕнцӕ, ма зин косӕн ӕнцӕ, уӕдта син растдзӕгӕй ӕрсазайун кӕнунцӕ ма сӕрауӕйӕ кӕнун ка е дӕр зин гъуддаг фӕууй. Еумӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ бирӕ хӕдзарӕдтӕ фылдӕр кӕнынц нартхоры куыст. Уыимӕ зӕххӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад нӕ сӕфы. Цавӕр мадзӕлттӕ аразут? Иуӕй севооборот, иннӕмӕй та ма цавӕрдӕр хъацӕнтӕ хӕссут, цӕмӕй зӕхх ма ӕвзӕр кӕна? Нӕ зӕнхитӕн дӕсӕмӕ цуппаринсӕй проценти нартхуар фӕууй. Ма уотемӕй севооборот кӕнӕн нӕ, фал нартхуар уӕхӕн гъуддагӕй ма бухсуй анзӕй-анзмӕ еу рауӕн кӕнӕ, уӕд бухсуй ну, гъӕцӕнтӕ ба хӕссунцӕ, уйтхан ма нӕ гъӕцӕнтӕ хӕссӕн ба нӕййе нур фондзӕ ма инсӕй анзи зӕнхитӕмӕ фонси фӕстече байзайуй хуннуй урсагау органические удобрения. Уӕхӕн нӕбал хӕссунцӕ фагусо ба уымӕ гӕсгӕ ба Заводтӕ гъӕцӕнтӕ кӕнунцӕ. Етӕ ба берӕ хузти нцӕ, нур берӕ хузти иссӕнцӕ, удта сӕбӕл уоми дӕр косунцӕ ма анзӕй-анзмӕ сӕ хъаурӕ ка хуӕздӕр кӕнуй сӕ ма ечи гъӕцӕнтӕй пайда кӕнунцӕ ма анзӕй-анзмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕйтӕ фулдӕр кӕнунцӕ. Ныртӕккӕ раздис ног программӕ, цӕмӕй мӕнӕ зӕххытӕ базилой, уый фӕдыл чъырсыл ома бакӕн, зӕгъгӕ. Уыцы программӕйы архайдзыстут, стӕй цавӕр хӕдзарадты бахъӕудзӕн уыцы куыст кӕнын? Кере гъуддаг ба уотӕй ма советон паддзахади рӕстӕг ку адтӕй, уӕд хӕссианӕ уӕд республики адтӕй завод, кӕци кодта ма зӕнхӕбӕл ка кустайтӕ бай ластонцӕ ма хастонцӕ. Нур е дӕр хаст рагӕй дӕр нӕбал адтӕй. Ма гъӕугӕ ба кӕнуй нӕ еугурей зӕнхитӕ. Ма нӕ мах райони еугур зӕнхитӕ дӕр ӕнцӕ тауӕг зӕнхитӕ. Катӕ си фулдӕр ӕнцӕ, кӕцитӕ минкъийдӕр, фал тауӕг ӕнцӕ махӕн нӕ зӕнхитӕ еугурӕй дӕр. Ма секъера хӕсгӕй, ма ес программа уӕхӕн завод скӕнунбӕл ма еди завод ку срӕвдзӕуа, уӕд ӕз сагъӕс кӕнун ма бӕрӕггӕнӕнтӕ никкидӕр фӕххуӕздӕр уодзӕнцӕ. Муггӕгтӕй район куд ифтонг у? Муггаг ба ӕлхӕнунцӕ заводтӕ ка сӕ кӕнуй и муггӕгутӕ, уони хӕццӕ сӕмӕ бастдзийнадӕ ес. Ма мӕнӕ хачафони гӕгъӕдибӕл син федар кӕнунцӕ заводтӕ ма зӕнхбӕл косӕг цӕйбӕрцӕ гъӕуй, че гъӕуй, ечи гъуддӕгтӕ машинцӕуттӕ исласунцӕ афонадӕбӕл ма сӕ гъуддаг кӕнзуйдзӕнӕй. Ныртӕккӕ быдыры куыстӕй уыйбӕрц нӕ цӕуынц, цас, ӕвӕццӕгӕн, техникӕ цӕттӕ кӕнынц, ӕрмадзтӕ цӕттӕ сты? Ӕгас еме нӕма цӕунцӕ, мӕнӕ рӕстӕг уазалгомауӕй, фал мартъи мӕйи, апрели мӕйи райдайунцӕ махмӕ зӕнхи кусти гъуддӕгтӕ. Ма сӕ уотмӕ рӕвдзӕ фӕуунцӕ. Нур дӕр берӕ техникӕ рӕвдзӕй, фал рӕвдзӕгонд ка уай ба афонадӕбӕл рӕвдзӕгонд уодзӕй. Мах нӕ зӕрдӕ дарӕн хеуӕбӕл. Уӕдӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уалдзӕг куыддӕр ралӕууа, афтӕ фыццаг бонӕй ӕнтыстджын ӕвнӕлд кӕй бакӕндзыстут. Мах дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕн рӕстӕг куы ралӕууа, уӕд рӕвдзӕ хеуджан хеуӕбӕл. Ӕрӕфы районы ӕнтыстджын у фосы куыст дӕр. Дзагъуырты Ермак ныронг кӕд быдыры куыст кодта, уӕд ныр та ма райдыдта фос дарын дӕр. Фарон балхӕдта 100 стуры, сты Герефорд кӕй хонынц, ахӕм мыггаг. Ермак, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды рагӕй кӕныс хъӕууонхӕдзарадон куыст, нӕ? О, рагӕй кусын уже. Дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ? Мӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Мӕ зӕххы куыст кодтам фылдӕр, фӕлӕ фарон афтӕ мӕ зӕрдӕ ӕрӕфтыди, мӕ зӕгъын, фосы куыст кӕнын райдайӕн. Балхӕдтам мӕнӕ Герефорд породы. Мӕ уыдонимӕ кусӕм ӕнӕр. Ацы мыггаг цӕмӕ равзӕрстай? Ацы мыггаг уый тыххӕй равзӕрстон мӕ сӕ дзидза хӕрзхъӕд у, мӕнӕ куыд мраморный мясо зӕгъгӕ хонынц. Фылдӕр кӕнут ӕхсыры куыст нӕ кӕнут, фӕлӕ дзидзайы куыст. Дзидзайы куыст кӕнӕм. Фал бал нур низзадӕнцӕ. Ӕстай уӕссе ес, сӕдӕгъогемӕй бал. Нур фӕстӕмӕ гъуамӕ дуккаг хатт райдайонцӕ зайун, мӕнӕ мартъи. Ныртӕккӕ ахсджиаг фарста у, фосы зымӕгиуат куыд цӕуы. Уынын ӕй, сымахӕн уӕ фос сты уынджы, уый, ӕвӕццӕгӕн, сӕ мыггагмӕ гӕсгӕ сӕ нӕ хъыгдары, ахӕм уазал уавӕрты дӕр уынджы кӕй сты. Ай мӕнӕ подстилкӕ сын ис ӕртӕ бацӕттӕ кодтам. Хуруйнаг нӕмӕ ес гъӕмпӕ 300 рулони, хуасӕ дӕр 200. Мӕнӕ фелос дӕр искодтан 300 рулони. Ӕнӕуи сӕ кӕдӕм атӕрут хизынмӕ? Хизынмӕ мӕнӕ ардӕмӕ сӕ ратӕрӕн мӕнӕ фалӕмбулатӕн хӕстӕг. Дарддӕр дӕм цавӕр пълӕнттӕ ис? Уӕрӕхдӕр кӕндзынӕ ацы куыст ӕви куыд у афтӕ? Уӕрӕх кӕнунмӕ гъавӕн. Мӕнӕ син ка не задӕй, уонӕн ёстӕ ка етӕ фулдӕр нӕлтӕнцӕ, фал сӕ силтӕ ка уодзӕй, уонӕй ба гъочтӕ скӕнджан ма где-то 200 сӕремӕ сӕ хӕстӕг кӕнунмӕ гъавӕн маточный поголовье кайун. Ермак, ныртӕккӕ паддзахад стыр гом здахы хъӕуон хӕдзарады райрӕзтмӕ. Зӕгъ-ма, цы гранттӕ, цы ӕххуысӕй зӕрдӕвӕр уыдонӕй пайда кӕныс? Ма адон гранттӕй нӕ райстам, нӕхӕдӕг сӕ нӕхӕдӕг сӕ балхӕдтам. Ӕрфидӕнмӕ та? Ну, фидӕнмӕ ба кӕсдзӕнӕн ма куд куд уодзӕй ма ха. Ну, уой мӕнӕ паддзахадтӕй пайда кӕнӕн лизингтӕн дӕртӕн ӕма йӕ техникӕ райсӕн, гъуддӕгтӕ ес хабӕрттӕй. Уой зӕххы куысты рӕстӕг? Зӕххы куысты кредит 5% кӕй уымӕй пайда кӕнӕн. Фермерон хӕдзарады райрӕзтӕн та? Фонсы хабӕртты ба нӕмӕ уӕхӕн нечема и. Нӕхе хъаурӕбӕл архайӕн. Хорз, стыр бузныг, бирӕ уын бантысӕд. Фӕллой царды хос у, уый Ӕрӕфы районы цӕрджытӕ хорз зонынц ӕмӕ дзы сарӕзтой бирӕ цымыдисаг хӕдзарадтӕ. Уӕвгӕ уыдон тыххӕй нӕ иннӕ равдыстыты. Ныр та уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.